Ysgol Glan Clwyd a dwi'n gwneud cwrs lefel 3 cymorth gam. Yr ail flwyddyn ydy ar y foment. Dwi wedi bod ar profiad y gwaith am 3 blwyddyn. Dwi wedi bod yn ysgol a 2 Cylch Meithrin, ond hwn di blwyddyn ola yn profiad gwaith. Pawb i deud hwyl fawr? Hwyl fawr! Dwi'n mwynhau yr oedran y blant oherwydd mae yna gymaint o datblygiad fatha bob tro maen nhw'n dod fewn i'r cylch, da ni'n weld datblygiad wahanol. Maen nhw'n yma'n hapus, bob plentyn yn wahanol a ti'n gallu gweld fatha personoliaeth nhw'n dod allan bob cam. Dyma beth dwi eisiau gwneud. Fi'n hoffi'r oedran, fi'n hoffi gweld nhw'n datblygu Cymraeg, cos mae rhain dod fewn yn Saesneg o gartref Saesneg a dyn ni weld nhw datblygu yn Cymraeg. Wedyn erbyn y diwedd, maen nhw'n gallu gwneud brawddegau syml yn Cymraeg. Fel tiwtor iddi, dwi'n gweld i'n datblygu yn hynod o dda dros y 2 blynedd diwethaf. Mae'n berson gwahanol rwan i be oedd hi pan oedd hi ddechrau'r cwrs yn 2020. Mae wedi blodeuo gymaint ac hyd yn oed mae'r pennaeth y chweched yn Ysgol Glan Clwyd wedi dweud yn union rhy fath. Dwi wedi cael gymaint o cymorth gan fy athrawes ysgol lle o hi'n gwneud lot o Zooms efo ni i helpu ni datblygu yn y cwrs a deud be oedd y camau nesaf. A wedyn yn fama oedd Carys, Mel ac Elin o'n nhw helpu fi datblygu yn fama, ond hefyd helpu fi i gweithio yn ysgol hefyd a wedyn dod ar gwaith ysgol i fewn i Bodawen. Pob tro dwi'n dod yma, maen nhw wrth i boddau efo Emily. Mae'r adborth dwi'n gael gen nhw'n anhygoel. Mae fatha aelod o staff dyna dwi'n gael y hyd ganddyn nhw. Mae hyd yn oed i fynd drost oriau, profiad gwaith. Mae wedi gwneud dwbl, i fod yn onest. Bob profiad gwaith fi'n dod yn mwy hyderus. Fi'n falch bod fi wedi cael fy enwebu ac mae'r gyd o'r gwaith caled wedi cael ei sylwi. Dwi'n teimlo falch iawn ohoni a mae wedi gwneud mor dda a mae'n haeddu cael y llwyddiant yma. Dwi'n teimlo os y berson sy'n haeddiannol ohono fo, Emily di honno.